anthu ake amene akutchulidwa mu video ikuti ndi amene ampanga chipongwe kummenya nyamatayo ndi kuti akuti tundaja anyamata amenenso akuyimbidwa milandu ndi kuti amanyamula zikwanje mu ulamuliro wa MCP ndi kumathamangisa anthu kuti akhape akutchulidwa anthu ake ndi amenewo ndithudi kumakamba kuti zikukhalanso motani kodi apa kuti anthu azimenyananso zikukhala motani mpaka nakusenda amusenda nyamatayo kumusenda mphuno ichani magazi okhaokha video ndikuonesani komano ndikuonesani ndikuti no mu black and white color chifukwa chonena kuti kationeke ndi magazi ndikuti no pamalo panopa ndikuti sili kuayimira bwino mabwana athu abajara ali ndi malamulo ndi kungoyika zinthu za magazi imakhala ndikuti ene popo iweyo washosha amakuyendera ndithu mwapadera ndi maimelo kuuza kuti aphanga upanga zosokonekera ndiye ndikuonesani black and white kwa mano mungapange pay attention malo amene mozioneka nkhope kunena kuti munthu yo ndithu anayi magazi amene kuti muione yakala bwinobwino ndi kuti muona zone kuti no iyayi ija kuti kuoneka rose za iyayi zosakhala bwino magazi amusenda iyayi timvere bwanji kuchoka kwa iyeyo kuti akuti chochitika ndi chani akayankhula iyeyo ndeti zango fotokozano one or two things nkhani zokhuzana ndi anyamata amene akutchulidwawo nanga kuti zikukhala motani awo panali molo gift ngogoda kobe grigole 16 ndivi anatanta mbali aina gift ngogoda zimono wake ngababa kakanyorani kuti minya kwambiri ndi anene ndikwadziwa deriki pakamisa ndi anene ndikwadziwa kuna ngono kupano ena maina usiku kwadziwa kwa pamene wadziwa kadabula akulu ndi amene ndapandi kwera kutenga kuti kunya galimoto kuti bisa kumanda kwa biyu mpaka ndiminya mandi Brazil yonchimo amen ati nena amene opeka information kuchoka ku DPP kuti anyamala mu CP amakhala apa amba ungaizi ndopeka ndi information ku DPP andimenya anthu angana kumenyana alipo komosi amene amenyedwa tipo bwino lo follow ndeno amenyedwa ifeka DPP amenyedwa follow koma anyamala amati menyawo alipo mwina makeo akwenda game ratondwa nyanthu akwenda pa vitsi imene ili ya fide masho akwenda pa kamera imene ili ya gift ngogoda ali paka ujeni latix ya black imene ili ya Dave Mulamu okay jabwe okay kucholinga jawo ndi jana amene ujena kufuna kwambiri cholinga jawo kwa ide chimene sinati kwabvetsa bwino agona kuti iweyo ndabo bareka information kuno kupaka peka ku DPP kuti fair dziti manga dziti panga chipongo information amene naona ndiwe kwa masunzo ko yose bakanira chabwino amene tamvera pamenepo kuchoka kwa muno wakeyo I think anali ku polisi kumenekoko anapita ku polisi ndithu thawira ku polisi kuti mwina make akathandizidwe kumeneko komanso ndi kuti akapereka ma statement nkhani zake zakumayenda motero akuti anyamata azikwanje munamva pamenepo akutchulapo kaya kuti achina ndani Eric ndani zina munlo akutchula anthu pamenepopo. Guys, I was not there. Ine kunalibeko the video iso yatengedwa ndi anthu ena. Thank you so much amene amakwanisa kujambula video iyi. Sindingakwanise kunena zonena kuti no iyayi ndamuona wakuti wakuti komano munthu wake amene wamenyedwa ayi afotokoza motero. Maoneti kani sindidzati manena kuti tilole na apolisi agwire ntchito chifukwa izizi zobwesa chisokonizo anthu azimenyedwa chonchi kumasendedwa chonchi chochitika ndi chani. Guys, work these people anthu amene akusokonezawa mukalulusa amapezeka zonena kuti no sungochitika chipwirikiti chonchi mukulipike ngawo sazamangaso amenewo kubereka chigamulo sazamangaso anyamata amenewo ndi akunena kuti amutenga munthu kupita naye kuti kuchani pachani pamanda aja amene ali pa Lilongwe Girls pamene padzapa fika pamene paja kunde kunayi kummenyano sopa menyeni kumene kuja zosakhala bwino. Last time malo amene ankatchukira kuti wo amakakumanirana kaya kadyera nsima yawo akapanga za jenza upandu zawo zija malo amene amaveka kuti analiso chani aniso omwewo manda pa Lilongwe Girls. Kodi malo andiko incident kuti zikungochitika kuti no ndisosiyana komano awana atchula kuti no ankapezeka anyamata azikwanja apezeka ndi kuti no pa agent ku manda Lilongwe Girls ku Lilongwe kapena awasa kuyusa kampasa za manda Lilongwe Girls. Kodi anthu wangu opeka kapena zikukhala motani? Guys, this is not good. Dziko sili kuyenda bwino. Tatiya ntizionako zinthu mosiyana tisamangokhalira nkhani imene anyamata aja amenya munthu apanga chonchi nawo akamangidwa amajaji enaso kumenekoko. Kaya chimakhala chili chani anthu wonso ndi kuti no muziyedwesa zinkhani zawo kuchoka pamene ponso ndi kuti no mukuwapasanso ndi chiviniso gen protection kwatitiza kuti asamangidwe akuti tundengati apanga chonchi apapatute ku polisi sikuyenera awamangiro yara achula zomotani sakuyenera kumangidwa rameno nanga sijadzudza anapereka kuti anyamata sizamangidweso.
chadziwakiso ndani anapereka choncho alosasamangaso anyamata aworo koma ndiye kuti mayina awo akutchulidwa akungotchulidwa kunamiziridwa ngati akunamiziridwa ndi khoti amene amangidwa khoti aweruze kuti kodi uwo akunamizidwa kapena ndizoona ngati akunamizidwa amasulidwe koma ngati zinthu zoti ndizoona kuyenera kumane ndi lamulo koma what is happening lamulo limasankhano yani limasankha ndi kuti limasankha nkhope amwe koma kuona mfanzi imwe ikugwidwa akangolero iye uyu anapanga chipongwe jeni mkazi wake amuchaja zaka 4 uyu anapanga jeni amuchaja zaka makuti uyu anaba mafoni amuchaja zaka zakuti uyu so milandu ibwa chochitika ndi chani nawo kumazechedwa magaya akangogwidwa mu community mu kupirisidwa ku polisi pita pa khoti samachedwa amwene kupezeka zonena kuti achadzidwa nthawi yomweyo 2-3 days apita kale ndi kuti kuchani kundende koma magaya awabwa kuchedwesa mukapeza nje ali related ali linked ndi kuti kuchipani tingamakambe kuti nkhani zende zabwino izi nkhani zabwino ya ni nkhani zokhumudwitsa zonena kuti no tikamakhala kwena tiziyang'ana kuti kodi kumene kudzako chilungamo chimayenda motani chilungamo inuyo ndikusiyirani nkhani m'manja mwana Malawi ndingopereka mapoints awa number 1 anyamata azikwanje anavulaza anthu mulamuliro wa MCP ankalitsa mademo komanso kupanga zosokoneza number 2 DPP inalowa kena kuno anthu aja anayamba kusakidwa azikwanja mpaka anagwidwa ndikumangidwa nkukhala ndi kuti no mochani musero anagonamo ndithu masiku ankangomangidwa akapasidwa belo kumangomangidwa apasidwa belo mangomangidwa number 3 kunapezeka zonena kuti no judge wina ndaiwala dzina lake anazagamula zonena kuti no anyamata aja amasulidwe ndipo asadzamangidwenso mwamvetsetsa pamenepo anyamatawo amasulidwe ndipo asadzamangidwenso azingoyendera pa belo kaya apanga mlandu wina wotani azingotenga mlandu umene onkuphatikiza pa milandu yawo ija akatero basa zikayankha chani milanduyo pa khoti mwayiona imeneyo eti chabwino zikutanthauza zonena kuti no anyamata aja amasulidwa apitanso pano ku nyumba ndi amfulu mwa njira ina yake amango zoti alini mulandu amangova tsiku imene akuyenera apita kukhotiro koma masiku onse ndi chimozimozi samalandira ene punishment basi amakhala ndithu akukhala moyo wawo bwinobwino nawo kumapeto kwenikweni ndiye kuti no anyamata aja ayambano kusaka anthu amene akuti kaya nkawaso anakawaulula kaya ndikumakagwira ndikumapezeka zono tino kuwasaka ndiye kuti kuamenya nawo mmodzi mwa anyamata ovulazidwa wabwera ndi kuti pa video imene takuonesani wavulazidwa basi no kwapezeka zonena kuti no akufotokoza kuti andivulaza ndakuti atifa chakuti no kuti neyo ndamene ndimakaulula ma information oti ndi amene anatani anapanga chipongwe ankanyamula zikwanja chani ndi basi afuna kuthana nane kunditseka pakamwa kuti ndisazapangeso zimenezozo nawo takupasani ma points 4 and tikunena panopa ndi tifuna tizidikira kuti kodi apolisi apangapo zotani kodi khoti nanga papa apangapo zotani komano musayiwale khoti lanena kuti anthuwa asamangidwe asagundidwenso anthuwa azingoyang'anidwa Amalawi inu mukutipo banzi pa nkhani imene ine ndese ndifuna ikapo maganizo anga ndatopa ika maganizo pa nkhani ngati zimenezi inuyo mukutipo bwanji ino ndi mmene takupasirani scenario imene iyi mukuona kuti ino ziyendepo motani pamenepa anthu wakodi akuyenera amangidwenso kapena anthu asamangidwe malingana ndi chigamulo cha khoti chimene apangidwa asazamanganso anthu amenewa nanga kodi ino zinkhani zawozi mukuziona zikuyenda motani zikuyenda mukusangalasani imene zimene ziziyendera mu khotimo kapena ayi maganizo anu mu comment section nkhani zongomvetsa chisoni kumbali ya ineyo nzokhudza kwambiri zosayenda ulondi pang'ono pomwe kuti tiziyenda moteremo akuti